Feromoon püünist väljatöötamise ajalugu on Eestis päris pikk. Algasid teadustööd eelmise sajandi 80. aastatel, kus siis Tartu Ülikooli ja tootmiskoondis Flora koostöös hakati neid välja arendama ja tootma siis Nõude Liidu suurte viljapuuaedade kaitseks. Nüüd peale Flora erastamist on see know-how siis nüüd Maieri valduses. Feromoon on looduslik lõhnaaine, mida eritab siis emas liblikas isas liblika ligi meelitamiseks. Sellel põhimõttel siis töötavad ka feromoon püünised, kuhu siis lisatakse siis nii-öelda laboris sünteetiliselt tehtud putuka feromoon, mis meelitab ligi isas liblikad. Tegemist on täiesti ökoloogilise nii-öelda taimekaitse vahendiga, kuna feromoon on täiesti biolagunev, laguneb ta looduses kuskil kahe kuuga ja pealegi igas feromoon püünises kasutatakse seda milligrammides. No kuna neid on siis nelja erinevat sorti pakkuda erinevatele kahjuritele, siis kuidas inimene võiks ära tunda, missugust kaitsevahendit just tema aias vaja võib minna? No enne kõike peaks läbi viima siis aias vaatluse, eks ole, et ja kõik teavad võib-olla eelmiste aastate kogemusest, et kuidas nende puuviljad on nii-öelda korjamise ajal välja näinud. No kuna see feromoon on biolagunev, siis ühest sellest väikesest täiteballoonikesest piisab, ma saan aru, et pooleks suvehooajaks ja seda oleks vaja vahetada siis. Jah, tõsi ta on. Feromoon püünisest tuleks siis liim põhja ja feromoon dispenserit vahetada kindlasti ühe korra siis hooaja jooksul kindlasti. Need vahendid on kõik ühes pakendis olemas, seal on siis mitu maja, mitu liimi põhja ja ka mitu dispenserit. Ütleme, Maieri poolt siis toodetavas komplektis on kaks nii-öelda majakest ja neli liim põhja ja neli feromoon dispenserit. Et sellest piisab täpselt üheks hooajaks.